Bangladecor hókumotoré tezor sáte cúkuriya. Rohingyare toitta modot goijjé yíanolla buliyóre. Aijja Rohingya komiuniti ókkole fini hoóde yían dahái yían añára aigiyé goi, etará ze Bangladecor 58 lak Bangladeshi nationality bái boin ókkol, dusra bicóy dahái yíanor modde Rohingya komiuniti ókkole Noakhali ar finir modde 300 zoruri uggwá insán basi tákibolla buliyóre, uggwá insán basi tákibolla lage, zoruri saman ókkol 300, Noakhali mane 150, 300 Coke packet ókkol aijja distribute gorer Rohingya komiuniti ókkole. Dekí dekí Rohingya komiuniti ókkol, Rohingya komiuniti ókkole garittún daha daha zai tará food ókkol ibá, zera Bangladecor bái boin ókkol zera toklifot asé, ze Rohingya koumore 2017-or modde tará nize no háiyore Rohingya komiunitire sahara diye, ze Rohingya komiunitire tará decor modde sahara diye, ze international komiuniti honikka modot no gore, hé thaimot Bangladecor nationality bái boin ókkol tará Rohingyar foti diye, ehón thaimot Rohingya tará sáf tákibolla buliyóre, tará 750 cóorottún 700 kilomitar durottu aiyóre, aijja tará Bangladecor Army Rahim Foundation zibá asé, ibár matát hát loiyóre, Rohingya koumottóle aijja food ókkol distribute goríbolla buliyóre, zaitu ami onora Rohingya komiuniti ókkol, añára ehón así finir modde, ze naki ze Rohingya koum ókkol hámica yad gore Bangladecor bái boin ókkolore, ze Bangladecor bái boin ókkole Rohingya koumore sáth de, ze Bangladecor bái boin ókkole Rohingya koumore Burmese military ye crimes against humanity, war crime, genocide gorí nizor decóttu bair gorí di félaiye. Lekin Rohingya to hono ekká sahara no accíl. Hé thaimot Bangladecor bái boin ókkole tará decor modde sahara diye. Ekká thaimor modde Bangladecor bái boin ókkole añára zodi ek baba sol tákile, añára ar baba, añára háiyum ar baba, Rohingya bái boin ókkole diyum. En hoilde hé Rohingya bái boin ókkole, taráttu zetó takot asé, etó takot loiyóre, aijja finir modde aigiyé goi, giyé de 2 din agottún Rohingya komiuniti torfóttun Noakhali modde zai tará 500 foijjonto food ókkol distribute goijjé. Aijja tará, aijja 300 packet foijjonto Rohingya ókkole Noakhali tar finir modde food ókkol distribute gorer, ze insanottú basi tákibolla lage de, eilla suro saman ókkol. Ar Rohingya reporter Saiful Hok Khani, añára step by step onorar muúntu aiccí.